တော်ဆရာတွေ Ya mu daw ai ndai Mic Crack Pro 7 nga hpe ngai hpaw dat sai. Ok, ndai hku kra wa sai. Ya ndai kaw e anhte ni gaw, tinang ka da ai, tinang tilung ka da sai nga jang, grau sa na i nga yang, ya ndai sara kaw sa na, sa na me e, ndai tinang matsing da ai mying kaw e wa kahtawk dat u. Tinang ka tawn ai hpe shi hpaw ya na ra ai. Ok, ndai hkying dan hta tan na gaw ndai rai sai. Anhte ni na computer hte tilung ka da ai hpe madat ga nga yang e, ya ndai space bar hpe dip dat u. Nsen jaw n jaw anhte n chye na taw, hpa n na taw, computer na speaker gaw, dai majaw anhte ni gaw, monitor ngu ai ra ai rai nga ai. Ok, ya ndai hkying dan hta, tinang kaw monitor yet n lu taw laman, tinang kaw ndai keyboard nga ai, ndai LL Mono nga kaw bang dat ai. Keyboard kaw bang dat ai sumri gaw ndai wa rai nga, ndai jack gaw ndai, ndai iRig gaw lu ra ai hku re, ndai iRig kaw bang dat ai. Ndai iRig kaw na pru ai wa hpe e, nang na jack, computer ndai na jack bang ai hku kaw bang dat ai. Ya ndai kata kaw hku ngai mi nga, ndai hku kaw, ya mu daw ndan re sumri lu ra ai hku re. Ok, ndai hpe nang kaw bang dat na. Ndai kaw bang dat sai, ndai kaw na pru wa gaw ndai wa rai nga ai. Ndai wa hpe anhte ni gaw, ndai na jack bau kaw n bang nga, ndai kaw wa bang na. Nang ndai ga hku yu ga nga, ndai hku kaw bang dat sai. Ndai nsen, ndaram tawn da na. Ndai keyboard nsen rai nga ai. Ok, ya ndai computer kaw yu ga nga yang e, ndai timeline gaw ndai rai nga ai. Anhte ni nnan kaw na hpaw yu sai nga yang, ndai home key hpe kalang mi dip dat na. Dai jang ndai timeline nang dai htawt masai. Ndai space bar dip jang hpaw wa na ra ai. Ndai computer kaw n ngoi sha nang ndai keyboard na bau hte wa ngoi na ra ai shi gaw. ချွတ်တန်တဲ့ ငါတို့ရဲ့သံစဉ်တွေနဲ့တူ ဦးနှောက်ထဲမှာရှိတဲ့ ကြောင်းရာများစွာက ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တစ်ယောက်ရဲ့ တွေးတွေလား ဒီရှုခင်းတွေကြားမှာ အတွေးနဲ့ချဲနေတာ။ Dai, ndai hku. Tilung hkan naw ka da le, nsen yen n tun shi ai. Ya ndai drum only ka da hkan naw, re ga rai nga ai. Ndai pat kau sa na.